Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben Gazi. Bugün en büyük hayallerimden biri olan bir yere geldim arkadaşlar. Yani şu kostümü giymek için çok çabaladım, çok istedim ama olmadı. Şimdi giydim sonunda. Arkadaşlar şimdi Flight Simulator'a geldik. Çok istiyordum zaten böyle bir şeyi. Bunu bir davet üzerine yaptım aslında. Bizi davet ettiler. Ben de hiç beklemiyordum böyle bir şey. Davet ettiler ve buyurun gelin sizi misafir edelim dediler. Bu deneyimi sizle beraber siz yaşayın dediler. Bu şekilde Vledilana'yla ile beraber geldik. Vledilana'nın pek bir tecrübesi yok. Benim de tecrübem yok ama benim merakım var. Hemen burası. Şuradan giriş var. Hocamız içeride bizi bekliyor. Biz de şimdi gireceğiz. Ne yapacağız? Yaklaşık bir saat boyunca uçağın kontrollerini kendimiz yapacağız. Kaldıracağız, indireceğiz. Katmandu civarlarında uçacağız. Dağlarda uçacağız. O şekilde. Buranın Instagram adresini de alta ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz Phuket'e geldiğinizde. Neden olmasın? Belki burada denersiniz. Evet, şimdi geldik. Her şey bildiğiniz uçak. Bildiğiniz kokpit. Bu şekilde. Hocamız da burada. O bize her şeyi gösterecek ve Vledilana. Hadi bakalım başlayalım. Systems and standby hydraulic system. Engine hydraulic pump, electrical hydraulic pump. Full forward, full forward, and a little back. Okay. Up to 10 degrees. Okay. That's great. Okay, no problem. So, flight director shows you. Yeah, this one. Down, yeah. And this one shows Little bit is right. Yeah, I understand now. Up, right. It should be inside when. So, İnanılmaz. Yeah. And the rest will be. So, this rest. Yeah. We fly over here, then we fly around. No, we have to fly. And right. Like the right. Because when we. Everest'ten geçiyoruz. İnanılmaz bir şey ya. When we beep. Baksana aşkım şuraya. Start turn left. Left. Stop. Good. Nasıl? It's all very precisely. $300. And 30 feet flare. 100. No, good. No.
50, Now, 40, 30, 20, 10. stop. Break up the cursor. Break speed. Nuts. Okay. It's amazing. Thank you so much. Slide. Good. İnanılmazdı. Vallahi yani bilmiyorum, çok tuhaftı yani. Çok ilginç duygular besledim. Şeyi çok merak ediyordum zaten. Everest'i. Bak oradan da geçtik. Katmandu Havalimanı'nda. See you. Evet arkadaşlar, bitti ama gerçekten inanılmaz güzeldi. Nasıldı? Sen yolcuydun. Artık şaşırmıyorum Rus olmalarına. Sen yolcuydun. Nasıl geçti? Ben bayıldım. Değil mi? Manzaralar falan. Evet, inanılmaz. Gayet Bir de güzeldi. bize her şey gösterecek. Gün batımı, Evet. Yağmuru, yağmurlar türbülansı çok Sen ilginçti. mesela yolcu olarak düşünüyorsun mesela, belki şimdi yağmur yağıyor ama Evet. nasıl görünüyor? Onlar Hiç aynen. göremiyorsun. Aynen öyle. Aynen neler yapıyor pisler. Güzeldi. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Onların Instagram sayfalarını ve Google Maps adreslerini de altta açıklamada bulabilirsiniz. Arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu video biraz kısaydı ama güzeldi bence. Bir hayalimi sizinle paylaşmış oldum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda. Bay bay.